Bagi teman-teman yang belum subscribe, klik subscribe sekarang juga. Jangan lupa klik like dan klik bell untuk mengetahui video terupdate dari Haidar Channel. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong bantuin Enya nyapu halaman. Terus? Halaman terakhir. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang nyariin kunci motor di sekolah. Terus? Ketemunya kunci jawaban ujian. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong disuruh babe beli bakso. Terus? Yang jual bakso babe Otong sendiri. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang nonton TV siaran langsung. Terus? TV abang langsung digondol maling. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong makan mie ayam. Terus? Mie-nya Otong makan, ayamnya Otong pelihara. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang pinjem ke bank dikasih bunga. Terus? Bunganya abang siram biar mekar berbunga. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong naik angkot ke Tanah Abang. Terus? Angkotnya nyasar ke tanah mertua. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang dibeliin sandal. Terus? Sandalnya kanan semua. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong beli cilok. Terus? Acinya dikasih, abangnya dicolok. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang dikasih sepeda banyak bener. Terus? Ternyata buat odong-odong. Seberapa gregetnya lu, Tong? Kemarin Otong disuruh guru ngerjain PR. Terus? PR-nya kagak dikerjain, gurunya Otong kerjain. Seberapa gregetnya lu, Bang? Kemarin abang pakai jam diliatin orang. Terus? Ternyata yang dipakai jam dinding.